Comelec Camarines Sur, all set na para sa pagpuon kan filing of Certificate of Candidacy sa AGA. Mga restriksyon na sinbagong panundon katakod ka nagpapadagos na pandemya sa panahon kan eleksyon, aramon ta sa report ni Charm Rahiles. Preparado na subuot ang Commission on Elections o Comelec Camarines Sur para sa filing kan Certificate of Candidacy o COC kan mga madalagang kandidato sa probinsya para sa 2022 elections. Sigun kay Attorney Noriel Badsola, Election Officer kan Comelec Camarines Sur, sa ngunyan, pigsisyerto nindaan magayon na estado kan physical setup kan sa idang mga opisina, tanganing syertong mautob ang health and safety protocols. Okay, actually, ang pinaka-importante lang naman natin sa pag-file na ngayon ng ating COC ng mga candidates would be yung health measures na ipapatupad namin. Kasi ordinarily lang naman, dati naman nagpa-file na. Pigtawang doon man ni Badjola na ang mga pagbabagongon niyang filing of COCs, minabase man sa mga panundon kontra sa COVID-19, urog na ngunyang dakul pa na itatalang kaso sa probinsya. I-require talaga namin yung mask. And then yung mga candidates na magpa-file ng kanilang COC would only be allowed 2 companions. And then of course, sa labas lang yung iba. And we will not also allow others na mag-congregate pa. Day naman supo tutugutan ang dating mga pakulong nagdadarapanin banda o dancers ang madalagang kandidato. Para man sa mga panundon sa mismong eleksyon, mayo pa man subuot pinal na anunsyo ang Comelec NBank sa magiging proseso sa pagboto urog na kan mga COVID-19 positive patients. And it's also a matter of policy na talagang NBank, Commission NBank lang na Comelec ang magdi-determine. Mientras tanto, sigun kay Badjola, tanganing maparikas ang proseso kan filing of COC sa AGA, pwedeng basahon kan mga makandidato ang mga bagong panundon sa indang website asin pwede nang i-download ang sa indang official forms. Kay Banan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.